skrebe ku nha xintidu. N ta odja, N ta skrebe ku mimória. N ta pidi Nhordés pa djuda-m ku nha mimória, purki nha mimória é nha oru. Nha mimória é nha kaneta, é nha papel. Nha fidju txabeta é funson di batuku. Sen txabeta, batuku ka ten. Txabeta ta sirbi pa tudu. Ta sirbi pa bu da rapikadu, ta sirbi pa bu da na petu, pa bu da na ratadju. Antigamenti ta fasedu txabeta di ratadju. Gosi ki el ta fasedu ku kel lona, ta fasedu txabeta pa da batuku. Sulari é panu di tera ki bu ta mara na koxa pa bu susti kel oki kes spritu kanba na bo pa bu pila turnu. Kabelu ka meste lensu, no rostu ka meste brinku, nos boka ka meste panu, nos beleza é natural. Ki primeru parti di batuku é sanbuna. Ora ki kel un mudjer ta sakedu ta ta sanbuna, kel otu tudu ta risponde, tudu preparadu, ku spritu tudu armadu pa brinka batuku. Na finasan é pa nu sakuta, pa nu sakuta konbesu kantadu, stória kantadu na finason. Txabeta lentu lentu, lentu lentu, pa tudu kel algen ki a ta sukuta pa sukuta kuse ki kel un finason sa ta fina na konbesu. Nha fidju pa mi batuku é infinitu. U ki N ta xinti pa batuku ka ten fin, ka ten splikasan. É forti, tamanhu, ki N ka se mon ta splika-u. Batuku pa bu xinti batuku, kualker un di nos ki kanba dentu tereru ki ta tra prova kusé ki é batuku. Purke dentu tereru ki bu ta xinti spritu ta kanba na bo. Bu ta xinti batuku. Undi ki bu bai bu gosta di batuku. Kuakel argen ta kanba dentu tereru ki é fan di batuku, é la ki bu ta xinti spritu ta kanba na bo. Batuku ka ten fin. Batuku é tamanhu.